Malawi Brief. Kunali mapokoso komanso mpungwepungwe kutsatira video imene yakhala ikuzungulira m'masamba amchezo, video imene ikukhuza amfumu a mzinda wa Blantyre a Jomo Osman. Video iyi ikuonesa mfumu ali ndi anyamata awo amene anagwiranso anthu amene akuwaganizira kuti ndi mbava, komanso ena amene amawaganiziranso kuti amagula zinthu kuchokera kwa anthu oganiziridwa awa. Video iyi inapitiriza kuonesa mfumu akufunsa mafunso osiyanasiyana kwa anthuwa komanso kumenya mambama kwa anthu amene amawaganizirawa. Nkhani inavuta kwambiri pamene amfumuwa anaoneka akumenya mzimayi wina amene anali pamalopa amenenso amamuganizira kuti amagula zinthu zakuba. Pamenepa ndi pamene panabweretsa mpungwepungwe komanso mapokoso osiyanasiyana kuchokeranso kwa anthu osiyanasiyana kuphatikizapo mabungwe. Kudzera m'masamba amchezo, anthu anasemphana maganizo pamene ena amayikira kumbuyo mfumuyi ati yachita bwino chifukwa mchitidwe wa umbava ndi umbanda ukuchulukira m'matawuni mwathu. Choncho anthu ngati amenewa sakufunika kuwamvera chisoni. Koma mbali ina ya anthuwa yatsutsana ndi zomwe inachita mfumuyi. Mmodzi mwa anthu otchuka pandale, Ababa Malondera, ngati mmene mukuona muchithunzimo, anayikira kumbuyo mfumu imeneyi ati ngakhale Yesu anapereka makofi kwa anthu pa nthawi imene nawonso anazolowera kupanga zinthu zosakhala bwino. Amalondera anapitiriza kuuza anthu amene amadzudzula mfumuyi kuti alakwisa kuti anthu ngati amenewa sanakumanepo ndi achifwamba komanso sanaberedwepo, ndipo zikazatero azasiya kulankhula mwa mtundu umenewo. Ndipo kudzera m'masamba amchezo omwewo kumatulukanso nkhani komanso ndemanga kuchokera kwa anthu ena amene amaoneseratu kuti anthu amene amaganiziridwa mu videowo ndi mbavadi zotheratu. Koma mabungwe osiyanasiyana kuphatikizapo Human Rights Defenders Coalition inazuzula mchitidwe imene inaonesa mfumuyi ndipo inalamula mfumuyi kuti imangidwe pa zimene inachitazi. Amaiko Kaiyatsa amene amasogolera bungweri anapitiriza kulankhulanso kuti palibe mtsogoleri aliyense amene amasankhidwa ndi anthu amene amakhalanso ndi udindo ofufuza komanso kuweruza anthu amene akuganizidwa kuti apanga zoyipa. Akaiyatsa komanso HRDC sanali okha pamene kunatulukanso mabungwe ena amene analamula mfumuyi kuti itule pansi udindo komanso ikathandize mzimayi amene anamenyedwa mu videoyo, kunena kuti zoterezi ndi zinthu zonyansa ndipo sizikuyeneka kuti zichitika ndi adindo athu. Pamene moto wa nkhaniyi unayaka chonchi, kunamvekanso kuti mfumu ya mzindayi inayitanidwa ku polisi kumene imakayankha mafunso pa nkhaniyi. Ndipo zitatero akuboma kudzera mu unduna woona za maboma ang'onoang'ono komanso chitukuko komanso unduna umene umaona zoti pasakhale kusiyana pakati pa azibambo ndi azimayi anabwera pamodzi kuzuzula mfumuyi kuti zomwe zinachitikazi sizabwino ndipo ndizosasata lamulo. Muchikalata chimene undunawo chinatulusa chinapitiriza kunena zoti atsogoleri athu ali ndi udindo waukulu ofuna kuteteza nzika zawo, koma pogwira ntchito imeneyo pakufunika kuti lamulo lizitha kutsatidwa. Chikalatachi chati undunawo chakonza dongosolo limene liyitane mafumu a m'mizinda yosiyanasiyana m'dziko muno komanso atsogoleri ena ku maphunziro amene undunawo wakonza, amene cholinga chake kuphunzitsa adindowa za mmene angamagwirire bwino ntchito yawo potsatanso malamulo a m'dziko muno. Apa ndi pamene tinaona Jomo Osman akubwera poyera ndi kupepesa kudzera mu chikalata chimene iwo anatulusa pa tsamba lawo la mchezo. Mu chikalatachi Jomo Osman anayamba nkuvomereza kuti munthu amene amaoneka mu video imene imazungulira m'masamba amchezowo analitu iwowo. Jomo Osman ati iwo pokhala mfumu ya mzinda wa Blantyre ali ndi udindo waukulu ofuna kuteteza nzika za mzindawo, koma potero pakuyenekadi kuti pazitsatidwa lamulo lake. Iwowa apepesanso kwa mzimayi amene ali okhuzidwa pa nkhani imeneyi. Jomo anenesanso kuti iwo akhala akulandira malangizo pa za nkhani yonseyi mmene yakhalira. Pamene anthu akupitirira kusemphana maganizo pa nkhaniyi, ife tikhale tikupasirani chilichonse mmene chikukhalira, koma kumbukirani kupanga subscribe, like, share komanso muyikira ndemanga ngati mungakwanise pa nkhani imeneyi komanso nkhani zina zokhuzana channel chathu chini mapulogalamu ena. Khalani pomwepo pamene tikhalenso tikupasirani mapulogalamu osatira. Hello guys, how is it? How are you? Today I want to talk about the people who always say, I'm stressed,
Oh, I'm stressed because of this. Hey, my brother, my sister, what is this for? Me, I don't bother to get stressed because stress is nothing. Stress can just destroy your life. Yeah, you're gonna get sick just because of stress. What is stress after all? To me, I have life. Everything's God. I don't care. I just feel sorry for the people who I am stressed because I don't have food. I'm stressed because I don't have money. I'm stressed because my girlfriend or my boyfriend, I say that our relationship is over and I'm stressed. Oh, God. Just move on with your life. Just move on, man. Move on. Come